Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Siselapha kuKeletso Makgalwa. Keletso Makgalwa namkhumbula into yokubana ke ngomnye wabadlali ke wayebaleka phaa kwezeMamelodi Sundowns. Umfana omdala wathathwa obekwa phaa kwiqela leSekhukhune United. Iindaba zithi iqela ke leSekhukhune United kunye ke noKeletso Makgalwa lo ekusengathi aba azitshotshelani, abasengeli thungeni elinye okanye kukhona ke ukungaboni ngasonye. Loo nto yakhokelela into yokubana ke uKeletso Makgalwa lo azibone engekho happy phaa kwiqela ke leSekhukhune United. Umfana omdala kubonakala ingathi ke uzohamba unyathela phaa eNaturena kwiqela leKaizer Chiefs xa oonondaba beyiphicotha le nto, beyijonga behla amahlongwane ngaphezulu. Khumbula ke into yokubana ke le ndodanyana yakwaKeletso ibibaleka phaa kwiqela leMamelodi Sundowns, kodwa ithe xa ilungisela uphuma phaa yaliqela leKaizer Chiefs linkqonkqoza kakhulu leyifuna le ndodana, kodwa azange liyifumane. Yahamba le ndodana yongena phaa kwiqela ke leSekhukhune United. Yiyo loo nto ke ngokubonakala ngathi iKaizer Chiefs ke iphinde yasukuma yasemveni kwakho umfana xa ithe yeva iindaba zokubana akonwabanga kwelaa qela leSekhukhune United. Kuthiwa ke ngabasemfuthweni olwazi oonondaba le nkwenkwanyana yakwaKeletso ingathi ke izawusayinwa liqela leKaizer Chiefs. Kubonakala ingathi idili yakhe neKaizer Chiefs izoba yimpumelelo xa bejongile ke oqalazive, xa bejongile ke abasemfuthweni wolwazi. Khumbula ke mphulaphula into yokubana ke le nkwenkwe njengoba besesitshiwo sathi yayidlala lapha iqela leMamelodi Sundowns, ibiseyidlala phaa kwiqela leSekhukhune United, and eli qela leSekhukhune United libonakala ingathi ayisekho ntle intsebenziswano yalo kunye nalo mfana. Yiyo loo nto ke ngoku abantu eyikhokhelele ekubeni ke ngomfana lo angabonakala ebaleka phaa kwiqela leKaizer Chiefs, angabonakala ehleli phaa eNaturena. Sazi ke iKaizer Chiefs intobana yona ke ayizucothozisa okanye ayizulibazisa na, ngoba kudala imfuna lo mfana. Nali ke ithuba lenu makhosi, mtheni xephu nimthathe nimfake phaa ngaphakathi eNaturena. Okubalulekileyo, qulani Kaizer Chiefs, qulani konakele. Into maniyenze ngoku zidla zigoduka bafana abadala. Konakele, kugoso kophukayo, akukho lula. Uba niyafuna ufumana impumelelo kwisizini ezayo, qokelelani isikwati senu sibe luqelimba, ningabuildi, ningokhi, ningakhulisi, nivele nitsho nje nithi nifuna impumelelo nje kuphela. Ebeke nabiza loo magama, nathenga ababadlali, nadibanisa isikwati senu saluqelimba, umpumelelo kulapho ke niyakhona bafana beKaizer Chiefs. Ningangena ke ngobuninzi benu, kodwa ke nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.